ambie no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nywenza ake kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosali tukuriao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo iki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual sejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na mwogoto tweet ase at Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yogotirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesumole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao nimambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka Nyakerario kyo yekubekira umukia yaunchuka nakoba obunchoreria obubokorekana asumurubiryo bwesabaria yobunchoreria nigo tokwemanya amanke igoro yogo chako obunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidya biraroro boigo nigo tokwirira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obunchoreria bwibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri gwe sabari yo bonchiri yo murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirari tuko ya lamisi enseye muninsu ya maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatatu chinsa isano libiri ni chidegeke kumanisano chia mogaso imeya Ndizi TV Kero monto nabwa tumuganoye kurwe iboletwe guikabono korende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guche sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere chiabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Sara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chiricyale gwaka imerongolwa Gusii yanyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikugu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseri Ndizi TV ko rwagaiga umuchokeroka elitariane Mildred Momanyi
TV obwansu bw'omugusi omurubuli okubwatya nigo kuligereriwa n'ebigori byonsi. Minto mwanya getingira abakoni muye murasoma nene emambingi ya naende nyasaye twanjire litukulia lero kumera na sembeo wedera sa television ya Ndizi abategerere ba Minto kurwaso mucho busongo kubagana litoleo koboko kuja kwa nyasaye monena nyale ko basenia naendo monena nyale kumera na magani ino asemambi yabona Ujugo somalinga na nyasaye kurwase kitabu yuko mano ka 22:12 Indete gukwana igoro jogo cha Kristo ekiagara cha buno moibi kende tikiyo ebikone byonsi bya kwane tu byarorekanire morojo gisegiye maruoti buna ndete kuminana moroja maroire buna ndete go chata kabairororo na ende moro chekera kisai ni chiria yesa kwanete charorekanire Tiaso melingana lya nyasaye na nyuma ya ensabe linde to chake semambi yabona kumana kamera ongebere na ibere 12 ekitabu ke bali baguruguna Bible scholars Kabagotanga kiali yetu no mushiriki oyo muguru John oyo lenge oyo igete jinga kigete akatenenere kanisa ya Efeso wedera soko manolerwa yasa kamoro kya mangana eli nanya gotokonya jinga gichinga iga 12 goteba ngaligereria ninjiche bwango ndeta nengeli yane amo na inche ninge kero monto buno okora kwae kwale ene ngoiro rande ligereria ninjiche bwango ndeta nengeli yane amo na inche ninge kera omonto buno okora kwae kwale tata selitalia Yesu emambi yabono ya nyasaye kwana monama gimaito wetera selingana lyao umera namo na intu asichinjira cyo gukumya na asichinjira cyebikone tatueme cyane rasama gimaito eroki asobonga sogoto kwanera no gotokorera yaramaya ase Yesu twasabirina kwegena amen asemambi yabono ya nyasaye ongereri bagagotenna se television ya Ndizi muligererione okoretera lingana lya nyasaye elirogo semeli lingana lya nyasaye nobo moyo lingana lya nyasaye nebirengereri byaye ebibilia igatwa somire lingana lya nyasaye nigo lire birengereri bya nyasaye nyuma yo kole mirime menene ekerotora sobo ikobwense nyuma yo gukora amangana manene arasobo ikobwense Bibilia gukwana iga ligereria ninjiche bwango elinde ndetane engeri yane na kwakiro yomo kolengana bune mirimo yaye yarengi ninjiche bwango ndetane engeria ingekero yomo kolengana nemirimo yaye buna yali Ekerongo somalinganeli nigongonyegeriwa mono kerongo somalinganeli nigonkoiguswa ekiagero monene ngochale aleta nengeli yeito ekerongo some gitabu kikya okumanuka hamangana na mango kunyara korora no tokorole kanisa ya Saridia no tokorora chikanisa chinyinge chiria chikorolekana nganchire no moyo lakini chikwete bokemoika omonene yago kwana ngaligereria ninjiche bwango naende kalonkuligereria haya kolekanira zichinga gichinga iga narolire ngambwango mono aranyale gocha naende koboko kwaye nigabogoretie ebiyegwa abocha kwa kiroyomo ninki ogocha koewa kolengana nemiremo yao kwale gokora na ondo kiremo ni kiagera abangi gotogokora emiremo emebe abande ni gotwachorire koba asense amayebirecha
bande twabeira abarogi abande nigo togonjokana na sobo tukobogima abande twanyenyira abande twabakarangire na kolia ase chinyama chiabo emereme yo ebibire gotebango monene na chebwango elinda chego gwakana kolengana bune emiremo yao yalingi nindagete gokoboli ngaki ayomorogi yo ntegererete ase litukolia rero emereme yo gokora emereme yo gendete gokora emereme yibuometepa ekero monene araira ni oboroti bwaye ninkiara nyale gokora inkiara nyale gokora litukoliria biblia otema ngesenema ne oroke ebibe bya kero monto na binyale koroka ekero monene agocha gokora engeli yao kwanenge gokora hayo motomani hoyo tara mwanja Kristo oyo gendete gonjukanana korwe paye ende gochie yende hayo moiti oyo gendete gonjukanana asoko ligia chibesa natali chibesa choka ewaitira abantu banyasaye ekero monene arache nengeliere yara nyale gokora na ichanire mona sobogima bwane Samueli ninkyo monene aranyale konga abantu abange bamwangire nyasaye bande mbali gochikanisa abande bangire chikanisa abande nigo baraba Levi abande nigo baraba iti abande bamwangire Kristo asengenjo yogochora kwabo ine musani ninkyo monene arache gokoa ya monene njerare gocha kwa kero monto engeli yae kora nyorande na indelingane ligana kumimono ekero ka esenema ya kero monte koruka ine ekero kwalinga somo chobo songo esenema era oro kinereli ine ekero watebete nse inogochia amangana wachieto gakora esenema kerera oroke abantu ina bakwegene omugako nanyare gokwegena omungino nanyare gokwegena ekero ogocha goakanwa kiregento gegocha kororekana maiso marore nje naondo kira sobogima bwane nje nakumiria sobogima bwane ekero wachende ko ibe bintu byabande botuko ukarengerera nyasaye ta koroche nyasaye niga koroche kigima nyasaye kagenda monaye kigima nyasaye gutambu gichingoro cyalenga sebara nyasaye kulinda kigima ko ikoga ikerania ekerengerera ikyao ekero monene gocha koirana ine ninkiara nyale gokoa ninkiara nyale gokoa ninkiara nyale gogwakana hamangana niga goichanio moyone sana abaenenu ekero monene arairane ninkiara ache kuba asobogima bwao ekiara nabogoleti kero monte keukiaye ochizago tebanga mimi ni alfa na omega inche na alfa na omega engencho yaye omochakano no moelio omana ukwana gochinsenga rusia chianga chiebibe obwata asobogima bwao obo Kristo bwa nyasaye ombi bune yenego timbwate igokoye Rusia igokorusie bibe byao eline gokwarusire ibe byaso bugima bwao hono kwanyara ko masemeli nyasaye haliye somo saraba Yesu nabambetu aya nara ko ngondo kigima naondo kanga engeunire indanyale ko wasobo Kristo Yesu akabambu nabayibi balenge babere abayibi aba babere abayibi aba balingi babere bakamotebi Yesu amangana ya kubwati hoyo makarra Yesu akainyura munale ko igugoro ya Yesu akamonjokera akamotebi ngomano nyasaye rero asekero gukyaho kyobonene onginyore intunigo twabambo ase ibi ito kolenda ya tokole tikende Yesu agaonjoka ngore yakamotebi ngaki litukoso tukobwa rero no bamona inje paradiso noroche buna Yesu agwakana abantu noroche buna engeri ya kero monte ko nyarakoba tawo kumi noro moibyangana ngaki hayangame ibi byao tawo kumi na kwabero moro yangana hayangame ibi byao tawo kumi na kwabero motomani yangana hayangame ibi byao ekyagera Yesu nabogoletie ngeria agocha kwa kiro yomo mereme ya nyasaye togokora nebwate ngeria buna tukwege taroro nebwate ngeria aye gukwanyorire lingane litokorete lya nyasaye libwate no moyo muya na ende tara na lirolio na gogo tara na lirolio elinde nyasaye achegokoa engeria Yesu mukwanira abantu banda begeta somugondo akabaje taranta omugano ino yo maete buno gocha
tigankwanira oyo moyo etu talanta agachia kalimengoro akayebeka agatuba ekera oroka akamana uchaka mangana yobokoranga haye ni gokoga saso tasimegete mondo tayora se sata simegete my friend konya orobugima bwa kale na kale nogo chaka gokora mayabono konya orobugima bwa kale na kale nogo tige bibe byao konya orobugima bwa kale na kale noko monyora Kristo achenje obugima bwao ochake safari yokogenda igoro ochake safari yogotwara matumaini ochake safari yogotwara gosemelia inganga kichinde chonzi Nyasaye gatigarite ko banyasaye omongino yomona mbolia akero mwana oyasirete akalira kima gacha nalenga somo chulyo kebirigo mongino yekero mwana oyasira nigalengo mu Kristone akamana kombolinga pasta tiangoboliga omwana oyonekera asirete inga inya salinge liswali likongu nabama yabo tonyora nende Nyasaye otigarite ko banyasaye nabama bago tonyora Nyasaye natiate ko banyasaye ekiagera natulinde natochoke kero tora sorogendo natukwanire eliogiria ya ina tonyale koligwa emambi abono ntete go challenge asomo yo hayo tara monyora Kristo na amorire Yesu koira na bwango engeli nere yara nyale okokoa hali asomolero na kwanetera ondiende nga manyege ndeke mongali asomolero abantu barache koikale na kale ngakira abebube monogo chali ngana lya Nyasaye bono elibwene to ko omosingi elibwene to onchuru bugima bwao elindo chekomenya kale na kale inga kwangiro komenya uko igotegete gocha kuikale na kale omondo oli nabayete kale na kale agachikora mukia maisaye kaligeretie Lazaro agachikomwe kwabera linga tigachiche akendi oromemerwane ongendete koya umanena agatebanga ya hali oromomoli abeire linene li oromomoli taraba linene utakonywe nyora Yesu bona sobogima bwao engeri urache koeguniriri yebu nogendete kogenka abantu iga engeri urache koeguniriri ikwanganyiri abandi kuruchinsobo nigokobuka mambi kwenda chinyomba cyabangina bande kwabatebu n'abasacha babo barababe bakungu bande banganyiri ku chinyomba cyabo omohelio ninkiugo cha koegwa sobogima bwao nkiugo cha wakanwa wasialira abane bibiri iri asoborogi bwao toligo timokase chinga cyabande bakule my friend inkiugo cha konyora sobogima bwao engali uta konyora niri na ichani na mona kerongendete no ine kerongendete ukoleta lingane lya Nyasaye nonya ninchenge ali kingo cha konyora omonene tigankonye tindani omoheli oyenche gusira omonene tigakonya abantu bane tibache gusira omonene tigagokonye ayundigere titocha gusira ikiara kwanyole libaga liokolire lye TV ye asobokoleta lingane lya Nyasaye amatuka yabeira mabe amatuko yemechande menge amatuko gisegi chimogete hayo gokora manyanga no chego akanwa amatuko yokogechia amatuko yebirere binene abantu batabwati omorema singa cyabo matuka abantu batabwati kibesa nonya nase emebuko yabo amatuko mweshimi wabo kigoeta abantu bamobwati buna gisese bantu batabwati kinda semebuko yabo bakoena bagana babaka bande baye gupaka 10 kore mirimo n'amabokao eline Nyasanya ari gusini unamona chikura tobwate mutu ati chiko bachingiya abo kulere mosani bunanjirigere tiga chiseginchi bawo chinene habaya ligiye chibesa asenjere tagweneti abange babomba gotobo bokama mbigenda mugondo kole mirimo ya Nyasaye kole mirimo ya mugondo onyorege ntokolya takona kuganyerera kigali cyabane njiralia okona gokitene ni boire kole mirimo egero onyore ngeli yao Paula gotebanga na kolire mirimo mi yayo kwegena ninde no gosemelia sengeli ya nere bosio iga kurirerie mirimo yaye oyerora bosio naye kole mirimo ya Nyasaye egere onyare koyerora bosio
na bese kia koligereria emirimo yaye ekera hagotebi guno mobani Nyasaye nango kware agaonjoka ase Nyasaye akabolinga Nyasaye emirimo ye nakorire ng'ana iga nabo kware gontiga nkwengenje ngabune omonene aga-evaluate akaira na aga-evaluate emirimo yaye akanyora n'emirimo emiya akorete akamomenta naye n'emiaka omonene nari tayari gokomenta emiaka ekerorare oraira nasare buno omwana oli omosiru ochiete agasaria ebinto byaise na ng'ina omoeri agatigara bosa akaba embarrassed akaba bosa akaanza kori chindagera chinguru echikoria paka agacha kunyora ng'aki mboliri kiubungo kora bung'ana iga tawanje gukunayo gukukobe wangete Yesu pi obota gotoko okwete bobe emereme yo gukora my friend engeri orache kwegunereri nokora chini ya maji omonene ni gakoroche no linendega iguru omonene gakoroche no genda imeyendi baya maji omonene gakoroche emereme yo gukora eyo aye emereme yo gukora no yembono iga emereme yo habwa sore engeri ogocha kwegunereri emereme yo bangete gukora eyo boiti emereme yo bangete gukora yo bosalia emereme yo kung'anya omong'ondo ore bwoye lindo omonyomo moire emereme yo ing'eri kiogocha koegwa sobogima bwao emereme iterie emiya tamakoruoro moyonere Nyasaye ebirangaria ebimbirie ebiya nakiekora omonene ambekira ase mambi abono ngoretera ring'ana ria Nyasaye ligokorusia ororo mang'ana yo bangete tari amaya moiranero omonene ngoturare ase egesieri kiao rituko ria rero emereme iterie emiya yetame ritukeri omonyore Kristo ase obogima bwao anyakora abwa senka kogoteba ng'a pastor nindete gotiga emereme kiara yandosiri mirime bono na yetiro nindete komonyora Kristo nering'ana ria ororo kegima ogoteba Kristo nanchire nachira sore nintagete ayebwe komonyene onyare kung'abera ebi biane na nyama okwanyabeire orikirite ria nase gitabu ky'obogima onyakoro ngosabana munaye Nyasaye tata omwana n'omoika omochenu kana aretire ring'ana riao naikiraniri buna kwabangete kali achira sembeo tigari umyana n'abantu bao tigari chenche amagima abo elinde bakonyore tibakwe basubugimo tigabagochore ko bomobori bw'obugima bwabo elinde bangame ibe byabo Nyasaye nayo nyale kuba bwatana magoka abere unengo ke kwagate bichuchu byaye oba abere ibe byabo elinde Nyasaye maliye tabo ali kwose gitabo ky'obugima mbuyamone kyaro kwa bakonyire ime ya Yesu yoromo sabelito amen omonene ogokonyire bono chake savaria enya yokwegena ayoleta ling'ana ligago jasmole Bishop Sami Momanyi kurese kanselia egechini opisichi kubasabire bisie bya Nyasaye oyo twalengenere no yo mintoke bati kurwase television ya Ndizi bantu bito bandisi mosendi umono asogwancha ling'ana li Nyasaye kugenda sembeo no nyino gwakani mutali gotwakania tokorandi bosa mone nabaseni mono seni wa mono Nyasaye oyo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Burigeria bu television ya Ndizi TV. Vono na bukura yubunchoria bwao. Ase television ya Ndizi TV. Chinka kichidi chonsi. Elio wikere. Abarigeria kuruchi county sana na ibire. Echuchira sorogon korwa Nyanza. Na boigo Rift Valley. Akesimi. Ase namba. Enoti isano na ibire. Inya isato. Isano nemo ibire. Isato. Isano na isato. Isano na ibire. Eyemo. Elio to wikere. Gose. Otutarire. Ase chia bisi chito. Echuchira se nyumba ya Brighton Apartment. Ejire busio wechiro ya Embassy. Ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV, ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Gusia metegatie bintu binde binge rero niko na sensemo ya bonchari yeteri bonchari riruete kurwa so mongina orwete kurwe nchira ya bogere osokete no uchokere to mugusi omugusi oye karoba ikabogere mugusi oye agakwa bono singencho basa bete nyasaye engube kabera roche gakira engubo no roche bunengani na kyoko nyeta chagwaeta onye tari nyasaye tebete nganyeta chegakira ekamanya kubambukia numu mariba akaibora abantu bariba bagita abakoma kuchimati Enkoro y'omuntu nige gonchuka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo ase gosor yokwegia yaba sintobo chondo aba mwede na murigere sana cyaro no guburi mubwane mungatira singe tato minzo na te mama bakachante bigose buri musomi no yo minto njengo ta utinde muntu tabwate manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eye magega yomuga kochondo gukwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya wasira bana bali tingo bagera pikende yonzpi kwanza no kumenya tumanya zibiri mbakari tukonda aligenda naki none siringisana chiri nyora njia jikolei Aki ngwandarire tabiyo kwaragete mubega kyomone none kikwaragerete kakekero kwakwete akikwaragete abana baitanaga Momurumu abochondo nyangao nige soirime nagusege togo taigwana amate yo chondo eyo yamenyete no murembe bono yatanenikire nechisegi chiabeire nkire yugo sonsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegero mwana omusomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tari mo bwate chibesa baka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte bimasimo inu bwate chibesa musomera nga yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomi chia maragoba eliubwe manye ninki yeo chia ukolekana ase amateye Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omajumuria ne mambiengia to kwakera to kusaba ostoko tebena dwaja kromoroberi obu ensa kiali tuko neli aramis chitariki meronge tato nayomo nerimo
ose 31 motienyi okatatu mwaka ojirwe ne merongo ebere nebere katwa soira se studio to kwariga nto ja kumurubiri bwensake kuruboni yo gajinse sato cheritko ose cheritko lialere to iri bagari abana kukwariga ni andonsia soberete obena intukurubono goika chinse chunyiro na lero ritko lia ramisi abantu babo kirege tinginye ngeni kyari obondi kyagacha lero ne ritko lie chiro ya dara chambiri karongo ja se studio na rabantu babo kire sana goja se chire yuma tuno mo gusine tinginye ngeni kyabo kire na yanda onse soberte kwa bo kire ni wende kwere goja se ke bago kyao ke ritko lia lero na bande bare bale ngase bibago obotuko bale nande ba kwere no just nyumba jabo chikurara ara kego kuma jumuri yanda onse soberte otokwere bagali abana kukwariga ni nyaro kwa mwana ntukuruboni ko ikachinse sato chiri tukurira na mange tu akwariga ni litukuria ramisi nyona litukuria ramisi anene tu akwane lituko yeli jiko kurende kare siasa ya bujirake torete nanda bana siasa barakwana barakwana na rali bago chikokora ase karobacho rikobe ase birogo aho korero litukuria nande ntuchikonyoro mogeni ase studio omwana siasa inera rakwanda siasa akego nyorana tubata mangana maya nkochitor kumurekira magaseti egero lituko lialero lituko liriganyire n'abakenya ekere okona jwa kwa igwa PPI ko chikona jwa lituko lero na mange to akwariga niri oyore maega aye studio osase kamera yao John Kebati yo corona chibicha na malio gya gochira senchira ya bene kabisa nanjiri tariane Brighton Makoli Pia mwana kigimo mwancho muligereria na injili tariane nsara nyarangio ntita na ndine mampingi ya tumiranire chinga kibune chiga ime yomorobelio bwensa kia umorobelio gubwanchete na mbemo ime na isiko yorogongorwa gusi bali bonsi mo gotobwata na gotoligereria kura chinsemo ao chingongo inye chiense togoteba ngambia mona sana asengencho yonoro morobeli bweka na ndetoko yonyorande niko yonyora gaiga as station yawe bwanchete Ndizi TV nero bwansu bo mugusi mbia mono kirage gendera gotobwatia gwetera senchira yemitandao egero nyoro obwansu bwiga senchira yobotoero nubo ikirano nabo tubwate buna Ndizi TV News asensemelia Facebook nabo igo Ndizi TV News asensemelia YouTube andekero gwikire YouTube botambe togote bingonya kuganitye koba oyo mobya mate ya Ndizi TV gose familia ya Ndizi TV weika o subscribe elirendo nyare konyora imirubiri yiga amana yende menge ekero bwanchete nabo igo nabo kubeke notification bell yagote binga ya yensa ke achakira mangana maya chakiro morobiri bwobole mingo chakore nemerobiri yonse ya Ndizi TV igo bono kero gwikira litigwe ba go subscribe boigo nabo gotolikira nganka yo toligereti kure mambe ya bono wetera se namba esimi eyuera se TV yao nabo igo esimi yo gose nambe yo nabo kuyelika wetera senchera ya WhatsApp asibali mogotumeka chi smartphone egera to some e comment yao wetera senchera yesimi igombia mono sana aba minto bali mwensi mwabokire na kuirali bagali abene kuligeria umurobili bwensa kebono mambia nigotagote bangambia mono sana na ande gendera ko baimiyo umurobili kurende asibali bataraboka chinsa na chiechi asengencho ensa kiganariye chagete kikwegure ngensa ke achakire igomanyanga chinsa chiabeire igona yabuka bweareganie bwerobelie egero chakeri tukolyawo keroto kugoli chaka koroge gas studio keroto kugoli rosa koroge gas studio nayo nyoranga nole oyo mobo igobona kabamo na intwe go ikomo elio amange buno yo minto Brighton yateba ara somorobelio gukomanyitore asegekeke kerobosyo kurende tobaise gusuka rangirio yo mino mobabange egere mobaime yo morobelio bwensaki mbaraba de barabasura somorobelio bwensaki mapema Valentine nibona reri abatabno soirime yo morobelio bwensaki anyancha ma priscom abatanere no alime yo morobelio bwensaki Catherine Vitalius Mukaya abatanere no alime yo morobelio bwensaki kabisa ondie kimatuni nera abatana tinda tikumaya keliesteria na bogire nondeme yomorobelio bwensaki ratemo ponvas mogaka awatana bumbuye kabisa keromwa abokire bena intuni gotobogete biya tawatana nyasaye tigaba kwena andaseni atoseni litko lialero nara kurukuna Edwin mwana mbe awatana no otolime yomorobelio bwensaki nandi nyasaye twanjeire biyamono asukuboka na inu mwabokira bwa studio wakwani bonse atana kwani John Kebati eyo producer ya ino biyamono kabisa nara kurukuna Edwin Nyarangia atana no bogire no alime yomorobelio bwensaki atana ere smart litko ligia no nyobokendu bole ni gabo kirubia na rekarenda tukwiri ni ujase kibao kia eli tuko mbuya nara wateba akurukuna Esther
Nyanchoka agoteana mbiamono gochesa borkwo bonse bari bakora tamatemu nande bandete gochengera mbiamono asigeta ni Ndizi TV annekar mwamurikirita mangana yegisemia buri tuko rigoro mbiamono esta samangana wa yondete gotote buja sistunaro kuna Kristini ratema wadano alime yumuro bwensa kyabono lituko lya ramisi agoteana mbuyamba bwatete sana korujinse chanyanjwa buya mogoja tiganya saba seni nande mambi engia abungati yabari bandate gotomaje SMS cya bwetera sensemeri yemitanda bawateana no balime yumuroberio oito bwensakya nande bawateana mbali gosuka goika twabena barabu goika omwelio mwancho murigeria nae gendera gutume comment ya unganka yo turigirite kurwa kurindiri tukurigara kana gonyo gutaratara iga amashabiki yumurubuli bwensa kya bakorwa nga team following barabo mbali kolika kolende akonyoranga nigo babwatete kirimambia mbia mono sana oyo minto Fred oyo ne taxi driver kurugega somo chitu bosongo no mongina oye antebatinga kwanya Brighton Makoli mama iga kirugika studio ande mumanya ntuna mashabiki no team following igo moko bwanga ntubwatete murubulio bono ngatebanga mbia mono sana ande gendera kubwatya ngalia iranga ni mokwane bono mambia igo Fred asole wakiri bya pamoja na wakili George Mo ni metenga magendera kubwatya murubulio iga senchira ya bene kigima chinga kina chichiga no musubate na rukuru kwa nao mekora junction ga alia nere neri shabiki team following tokatebanga mbia mono kirage na mashabiki ali kura chinsemo cha diaspora bakura wana na Kennedy Gisemba amona baba Jared Warobonsi pia ba David Kimori ayina mashabiki atali komocha asomurubuli bwensa kyatogotebanga mbia mono kirage soko gendera kurigiriria Divina Mora akolika gwetera senchira ya WhatsApp agoteba noali mikoro chinsemo cha Nyamarambe agotebanga obukiribya nande noalime asomurubuli senchira yoboikirano Suziriro White agoteba no akurigiriria koro chinsemo cha Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira agoteba bwa kiribya omurubulio bweka omurubulio tambulike to omurubulio manyire Nyamira ngima no omurubulio bwensa kya korwa CTV to ya Ndizi TV mbia mono sana Jeffrey Onyancha korwase akolika gwetera WhatsApp agoteba no ale tabaka ya ito South Mugirango no mongino ne Lydia Mora abana Nsiara Jaden amona Hayden Sara na Brighton pamoja na producer Yaino tuko pamoja mbia mono sana Hedjang Kenya yo no musani kuraliro balito lya gusi agenda takuligera gwetera senchira ya YouTube agoteba akundani mbia mono sana Hedjang Kenya asoko gendera butambe kuligeria omorobulio yo asante sana Maria Ugao kura chinsemo cha ugembo bomachoge chache agoteba nishamuka naonda somorobuli pamoja hadi mwisho abali ni bikoro kuna butambe tebirenga no tuli chinsemo cha Mountain View imeyo mocho Nairobi na intuntu tagete signal ya ito ikechinse cha Nairobi wango iga Evelyn bikoro ngwikera chinseme cha Nairobi gatia banda bange bakulika igon tolinegesio asengencho tolintutweka ya studio mbia mono mwanju muri nando sia sobertu natura tuma ujumbe yao nyetume nyora na bokonda utubata senseme mitandao tonyora senseme ya Facebook tonyora Ndizi TV News wega senseme ya YouTube na boko tubwati Ndizi TV News otarikwe ba tweet @Ndizi TV News kayangari kiao nyoto kyare ndikirenza kireta withera namba ira seskini yao tutenga kikwa boke nga kirobere tiri tukuliao ngori ogotebya boke ngori okuganiria maya no embali babwato bokongu na bogote na nyagete na rware ne tukumusabero ko bwena kwa bwango no embali basiriria mate yabo nabo kubasabira amaya karabandrete gutwara boke nduko tuma ujumbe yao wethera namba ira seskini yao ura wende to yasoma messenger yobukiran karto anyodra assist tuturenda go ikasense mo studio tokwirana tuma kuendra go chibusia karto chikubaira go ikasa magaset torona rali airoborito litko lialero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Umubugani Camel Park nigo wariganiriye umujyi munene bw'abana ukurukwa Kids Fest Talent Search First Edition kitariki kyanda ni kitariki 10 umutinyukane abana nigo barahameraniye asikigoso liguna kugendi ubwato wa kontimbu tag of war musiku musenkori
Kuragira bwangu gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalun gosoi gunime nakuminyoka wakati penalty chumo pira bwenkoyo negosoria badminton na boiho neria ya hula hoop abanyangira bonene kurworo kunkurwogusi no baraba gokye ababuyi ni gobara igudie gobuna t-shirt amaburi ibintu byogosomera nechi medals ababuyi komi kurwa chinse muchonse ni gobara irwe asitaro yamasaimara rikyo mwana obono ikiagiro kwirikya niko kogenderete nijishirinkiri bweyemo so asumutana obo ase www.camelpark.com gose reservations at camelpark.com gose wakesimi ase namba noti isano na ibere eyemonye isato isano niseto isano nemo isano kianda inye gose noti isano na ibere isato inye isato isano niseto isano nemo isano kianda inye gose noti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye umoyega o Kids Fest Talent Search First Edition. Uniforms and Sports Center nigoba korosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chime koni mienge ni chime koni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling goso mwakirisi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byogokorera chigosori Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu byokoiga kestima na electronics chogutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chokoberia mache DVD players chi machine chokogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono kigimo manchu murigeria asoko gendra kobai me yomorobulyo bwensa kya ekertole round yentangani yomorobulyo buna botambe ochaka chinsa 12 go ikachinsa sato chabona mambia ekerto yaleganire kurugega studio egerto chuko kumanyanga naralia ya airobolito asa magazeti elitkolya lero kero elitkolya mwelyo kigimali omutinyo gatatu omwaka bwechiri 2022 iga matuko nagendrete kominyoka ekero bono tuguchegosoa omutinyo kane abwase bona barokiwa
bakorete class sana na isato na baro bagendete kwirubiria asokurangerirwa gucha chiskuru ao asogoswa asikirasi gia kianda igo no mwanchu murigeria kurwiga studio totaite gokoretera ngana ya ale amarito ase magazeti elitkulia lero kulinde gendera kulika ekerengereri kiao comment yao nganka yule kero kende gendera gutulikiranga mwana kioli ogenderete kuganiria maya asogokora amaya usogenderete komoyo na komo congratulate asinginje gukora okuya twatebete wiki ye ne wiki ya matemwa baibuli bange mbaratiga gusherehekea gusimbaratiga guchenga igona no bwateri bago tulikirenga nskuru keye ogenderete kuwa wakiranga mbia asogokora buja to baise kutigwa isiko kirangereri kya ukibeka sinamba yesimi eyo erase TV ya ugabo nabo ige nambe yo nabo kulika kirangereri kyao asenjira ya WhatsApp waige mitandao no tuichirega ya Facebook minyakara roto nyorwa obeke comment yao wetera senjira wetera Ndizi TV News ensemelia Facebook nabo igo ensemelia ya YouTube egere togesome kirangereri kyao asenjira yubuikirano buna butambe asoko boko kwane nigombwate gazeti ya The Daily Nation nanje nigombwate gazeti ya The Standard lingana limwa mulele oburitasi gazeti ya The Standard nigoro ya okona jagwa PBI okuganyerere kuna jwa litko lya lero ekero mulikiwe gazeti hatayabete buna asomurwe Nyamira atayadena ao PBI verdict with shape August 9 boards ngaki okona jagwa PBI kugoji kweneke gosinga kikugoji ko ekerenga ngaki goji kora obochori bwo mwaka oyo igachitariki kiando mutinyo gatano na gatatu ngaki kine kyo kora jiri tukurero ngaki siasa go chikwene kigosinga kwigo chikujengi siasa ya Kenya nene kero muri kibega seti atete buna aba na chibi na batano na babere aba chikona cha ekero kine kigitasense meri ya Supreme Court ke gategarwa bonando kona chugo chikoba seri tukurero ko chikorawa no muna chumonene bwebi muna chumonene bwebi na mata Justin Mata Kome oyibo igoro mo president ye kigambero go Supreme Court amo naba justice sinde bakorawa no mo deputy amo naba justice bande unyorena bale abarai batano nababere yona bawo chikoru wa musiritko lyalero kolenga kirumonto bunarwete birenga byaye kona chuko somwa na Chief Justice Martha Koome igo unyore buna kolenga no muri kwega city standard yate buna ukona chuko kigora chukona chwa oserege mayakanda bibia njama kanda buna erege kira chikoirana santuri erege kira chikoirana ni kira chikoba uzini kira chikoa chinguru asimio ra umoja chinguru ase kampeni yabo anene asomura iwe kiamagia ODM Raila Odinga uyo bwateganga yayo ko mura yogatana senseto ya Kenya boigo umuriki magote abuna kera yanyarege kuyeriwa nigera chikoa chinguru obo muboli bwa Kenya kwanza obo korawa no muraiwe kiamagia uda boigo ro mokonyi muraiwe nse Dr. William Ruto ase egasete ya The Standard yabu ebicha ya enchibiche chiaba na chebinejo no bigire harafu ensemo yoko boko gokobe ogama corona Raila no achorira abu nensemo yokolio Dr. William Ruto ne no achorire kerobon tukanyirire taba Kenya baganyirire okona chwa oko wa PPI goseke mangana PPI litko ligoro kati yali aligere gose atakere gochikomorekerwa ngaki gose mangana ya PPI na bwatiri jiko lya 2010 gose na ya bwatiri jiko lya 2010 ndimayokwaru amendment boigo gosomura ibwense na alenge na atakere kwabafuru go bastped iligoso kiamangana PPI boigo ngorigererie na ekoram gose abantu ababwatani bali ba IBC usabara ba IBC mbai saine elikwena kimuna chisigina chacheire tu asebale njya nkweti kuchiarege chigende ko ikase chi county assemblies boigo ngorigererie bali na ekigambero kitakeire nkiatakere gwesonania asomurobelio bwe referendum ekero IBC yanyateke go verify chisigina cha chabaki chikura abo banyate bagwetia osebanyate bago saini obo amangana PPI igo ayungati yali bamurekerete bago chikorwa okona cha kweli tukuria rero ekeraba Kenya baganyerere tebo kasi ya The Standard page ntanga nimburekerete ngaki aboroki wabo bakoreta matem bagendrete gutwara obwoba ekero selection ya form 1 ego jaka anekero muri kwasete abate abuna abana abangeni go boborere na chisukuru jiri bagane tukujigosoa na barabe mbajiswa kolengana ngaki ogochoro kuchikoba ase ensitu ya Kenya kerwa ogosoa sekrasi ya Kenya yuna arara se kasete ya The Standard kerdo chikogero chime to chikonya rigereri asobogale
Bono ritukuria rero abakenya goika baganyirire bamanyang'ana ki ekina gose okonacha kwa BBI korache koera ritukuria rero nande nabokora determine na ki outcome gose na kyo bochori korache okoreka asumutinyo 5 na 3 ekerombate gazeti ya The Daily Nation mwancho morigelia epeche ntangani kegima nigeiro bolito igoro yomo konyi bumaraibwense Dr. William Ruto amo numuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga abuasibono engani mwamu erenga the upper cut eiganto maiteri birandro ligendrete nonyanga abarai au bagendete kwirubiria gosoase ensemo yobochori boke Nechi manifesto chiabo chinyale ko bachiko ba published na wikera ba Kenya banyale ko bagosoma mangana ao ngana kibago chokole emirimo chinkuma gosamangana ali asoka buna omukonyi bo marawense Dr. William Ruto na bwateganga iyo ko Marusia BC omonenoye oyuru marawense musike Huru Kenyatta bono nigo egendrete kuna gwasi uli nganki kiarenge asenjira yoboikirano bono gaiga nigo ya tugekanire gose obobisi bwasokire buna omukonyi bo marawense na bwate plani iyo kugani ko Marusia BC omonenoye Uhuru Kenyatta wetera ase okobabwatirania abantu ba opposition asinga kiri yorenge omoraiwe kiama kia ODM Raila Odinga amo no mubwatanioye oime Junet Mohamed yo le omo MP wensemo ya mo bunge wensemo ya ralia nani Junet Mohamed Migori bono korwase county ya Migori bono nigo atebirenga Ruto na bachirete na kugania ko batebi babe asomoro bulyo yoiga egere bamubeke gosiba mwaka isko omuraibwense omusike Huru Kenyatta igintoronye nabo barabubu na opposition batayimugeti getambokero immediately gose getambokero abwabo asiba baraganiti chingaki bararata kuningane yiganga nechi kunyalikana gusete kunyalikana kulinde korengana na Junet taliga go confirm ngamangana yuna yekene kulinde nere nguchialenge kwenyorera share buna omo deputy omo ya ekero engani yali guchakoba kigwikirana kurinde ekero baligirretie amono muraiwe kiama kia ODM bakaranga eye nenjira yokuirania Kenya magega gose yokuirania ba Kenya na inde magega bakaranga te kunyalikana kurinda sense moyende omo konyi bumuraiwense William Ruto nere nigagotebanga ncheti mbangeti gintu kinga bunekyo gose tindo birete kintu kinga bunekyo kurinde Raila Odinga nere uchete asende chintunde arakane abwa saga nititokwanira mangana mange igoro yuborai wa Jubilee gati yabo ni igoro ya yoko bwatirana na kumurusia BC omorai wense omusike Huru Kenyatta kulinde Ruto agateba oyoro suburai na ndo yotigarite ko bomorai no morai wense Huru Kenyatta akarange yote kunyalikana na ndaga kana bona amangana yiganga ningoboro berete kumurusia omorai wense BC bonsi ababerekero monto nigo bakurutirana oyo abango kana bale na abango kana bale kulinde kurengana no morai wense romonyene na tebanga egento kiagerete akamusira Raila Odinga nesengenjo anyoretenga omokonyoye nigabwate birengererio byokomorusia bisi kolende twararorira matuka magega William Ruto kagukana borogote bangati narenge ko babalimo tina njitindi monto konywa marwa nande njitali monto muliri ndaro cia serikali nande nchake ko yesumbwa gosinchaka ko yesuana na kintagete oburai asengenje serikali yinigo twabwatiranete tukarosia igamangana yo gosengani yo neirobolito kigima asepeje 12 ne peje 13 ase gazeti ya The Daily Nation wesomere ororenga ningo who is fooling whom na bomuliki bwe gazeti yakali kubolinga ningo kungaino yonde gose ningo bono gokoromo yondo mochinga igona bo wesomera ase gazeti ya The Daily Nation epeje 12 ne peje ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation timenye bingaye ekerengere kya onkireki igoro yenganei Kare kiane ngel na tiganti graba na siasa na siasa que era na ikoraringa niria che ikoreta libera se Kenya konende
mbagera ringaniri nyari rire to guturubana sinzi ya Kenya kera mangana ukwandu nayo wate Junet Mohamed yare omo bunge Osuna East Kurwase County ya Migori onde tutugera bana siasa barabumete mpaka bwate amangana abo kato kwenda gusase gaseti ya Standard page ya kane ni gobono mugano nororo ngaki amate Kurwase County ya Nyamira yateke gusiri abamu abo aneritko rigoro mambia ekero egari ya maguta yanyarete kugenda gusige kugwa senseme iyo na kuita omusbatio yomo ore okonchi sanduki chanya gusira kuna umurikinali getinga ki anya omusbatio yabo getiri tukoria mambia semere tukokora tukoria bya gusina koro bonjori kurinda akanyora makweli ayu akamuna na makweli ayu karo egari ya maguta yanyarete kegoso ase ebioski byaye ako korera obonjori bwaye kuringa no muri gaseti agoteana mamo mwabo musubati oyo ni igacheta gasira egekegeke keraire twasinye gitari kugasira ase omwana b'umusubati onyagusira nera endete kurwanira obugima bwaye asenye gitari ya Nyamira Rifaro Hospital igona bogo esomera omwana uyorore naki omusubati onyorete amakweli nando muri kya tabuna no ene kisanduku nchasareti gwa senseme iyo nande konyora mpaka chirichi anyade chigwa kanwa boga sekaseti yiyo osase bechi iyo niko bono umugwasiri bwo bulendi bweme Dr. Fred Matiangi anyade ka tabuna serikali igende kubeke merobili yabe ne dikwene kebuna obosali nkoko rubara sense yeito ya Kenya nene krate beruna chinse ya ense ya Kenya nigenete kubwatana ne chinse chinde kwena kebuna amangana drug and human trafficking ngoerara sense yeito ya Kenya krate beruna terrorism na counterfeit na mangana yoko ni maliyoko yobotindi ko chinse chisi kubwatana nense ya Kenya ngoikaro mwelio asarure kurege tindi ko kya sonde bwenzi ulio gwesona ni ase biasara byokora boko ni maliyoko yobotindi asense yeito ya Kenya boigo gaseti ne morekerete igoro ngakiki na kemobwaterane di Mikarin Thuli igoro ya attempted rape case evidence byanyarire bigosira koru ase kigambero bono nigo ekumedege kina korengana no muri gaseti atabone kine kemobwaterane di umusenato w'igwe county ya Meru nigo bono file yanyarire kegosira korendo botukini go bogendete kwena kigora dake basomera mangana yu nyanyora se beji ya kane gaseti ya Standard karoto goskomotwe gatogoswasa mangana yechisemi akeigo abwase bona baibuli baboroki wa baiga banyartko ba okora matemwa kirasi sano na isato aboroki wa barenge milioni emo nugutaibere abo baikaransa samatemwa abo bono nigo bali nobwoba ngabana babo gusimba nyarko bakorangeriwa ase chiskuru chiri baganeti barangeriwe ase ngencho chiskuru cha national schools nigo bono charorekanire nganchigo cha accommodate abaroki wa bonsi pige korenganirwa buna bange nigo banyorete ko babago korabya asomwako yoiga ekorenganirwa omwaka o 2020 nabo iga barko wabo mwaka oyo nigo barabanga kege korenganirwa na baroki wabo mwaka o 2020 abo baligi milioni emo nuguteyemo ekorenganirwa bono iga milioni emo chinu gutaibere ekero bono aboroki wa bange banyarete konyora maxi chimesato na 53 guche iguru korende korengana no waziri bwechisemi Professor George Magoha nigo bono atebeteri tkuligore keralinga sensemo ya Mombasa aikiranete omurobulio obwe 24 Osajiko Society of Kenya asensemo ya Mombasa anyarete bakagote banga barabwo bune serikali wetrase wizara yechisemi mbachikwana kyanga kero mworo kigwa onyarko bakagweta oli bwenete kurangeliwa ase skuru ya national mbachie korwa libagalire ngaine gosenchira bagucheko koromorobulioga goikobo morobulio bwato bwene no bwasioku na kweneke buna kero mworo kigwa onyarko bakagoswa ase skuru eli ya national school gekorenganiwa na maxia ya bwate igoni gabolira baibuli koba abatoereru na kuganya ase ngencho morobulio yo bokurangiria aborokigwa gochia sekrasi gya kianda goseko ba marube nigo gochia gokoreka asegeka gechi wiki ibere chirebosio ayonkorengana no mwaziri wechisemi igo in 2 weeks time amarube ngocha kale kwenanwa gochia saborokiwa baiga bakora matemo iga baibuli irangora abaibuli twarobaremu ngomorki gwogo onyonyorta max chimisato 53 gochia igoro wikache konyora lirube gochia skuru ya national nande serikali tete it's 100% transition igo kiro mwana kiro morokiwa
umorki wokora matemo ayu ni gaje kwenda se skuru ya secondary kujero so se class ya kianda igo mwiburi tobo lakini nina bogonya kobeke bitoki byao bingora kero mwana waje kwenda se skuru mugano olio PBI kine kona jagwa PBI ni gumurekera se becha gatano nomo utakonyoro mugano oyo ngaki okona chuko kanyereri naba Kenya gatibo no kero ya rekande buna ni go chinsemo chiribiri chikanyerete ensemo gosoko na chagwe kinekyo asense media simura umoja esemere tibuna ne chikoba ase fefa yabo osasensemo yabo boiga sense media Kenya kwanza ne esemere tibuna PBI ge kuna jona bera chikoba ge go ba fefa sikolengana nensemi kolengana no muri kwega seti na muri kiretenga ki muraibu ense Uhuru Kenyatta ammo no muraibu kyama gyo diamera murodinga barabu bago te abuna ni go ba deputy ensemi na ba retete murobiri yo nande batagete buna PBI egendere go chase matukari bosio na kwera kibuna moncho dingo kwa kanara sense ya Kenya boigo asomo konyi bo muraibu ense Dr. William Ruto arekanete akomo ensemi ya PBI konende ba te abuna tiga oroboti rora bwatukuri tukura rero amangana tumakoranga ke kwenda gochibosi kunende omo senator be county ya Kericho Aaron Cheruiyot ni ga te abuna taro chikende Jones PBI kira na chubune egenderere eregegendere na gose etenene eratabwati na gose ne bwate any political significance ya sense ya Kenya boniga kolengana ni aba Kenya bange bona bamurekerete chikura osiba murekerete obacholyo bonne bwo mwako yo iga ubo chokora tariki kyanda mutinyo gatano na gatatu umwako oyo iga ngakirete na producer ane ya itongo to debirina ekaro PBI go chikuna chwa nabo uranyora mangana ayu aseyemo koru asigata seni kyandisi Ndizi TV omo producer konte buna ni garo beriti kigima buna mokenyo ndebo enstari gutikumaega ekaro robot uru chikuna chwa igo igata seni kyandisi TV ni okere moto kabisa kwena kimuna kujigire go beberu sera matangasa ayu ekaro mo chief justice amo naba justice bande bago chikwena kimuna robot uru kuona na bole ngorwana na bale igo toskure TV yao bako jaga kwena na igo na ntoba aliase amagacho bakurwera mangana ayo toko yaretera sinjira yabene Wiyake gima ekero bono tuba ise gutu waisiko station yao yago sugurikeire na kokomanya na gokoretera mangana aria gwateka ime na isikero gongorwa gusi igo bono tosuka sengencho ekero jinse jichira ike no yanyore ya mase ya mokurugaiga ase studio ase TV yao wanchete ya Ndizi TV kero tokusuka motwe na mangana yechisemi boigo ekero bono aborokiwa kurwa ase chinsemo chiri omorembe amonubulendi wanyartwa bukwira nanse kurwa chinsemo cha chikaunti buna Aturukana Elgeyo Marakwet amone chinsemo echo Kerio Valley nigo bona borokiwa kurwa sensemeyo bakora byakigima abwaso morokiwa oyomo ogotebanga nigo ate betenga goika nkole amachiko sendeta amachibwa maya asamate mwaya iga nonyenga ensemo nkuru county ya Elgeyo Marakwet nigo abaibi betugo bale kunyara kwa bagwita abantu omwana morokiyo iga niga akwereranga nonyenkuru ase amate aye nasireti abayiri baye kubatekana na abaibi abetugo kolende ebirengo by'ubulendi kuira nanse bimutangeti gokorabya asamate mwa manene abwaso morokiwo ya Senator Marion Chepchirchir akolete bijana wikia magsi chimenye na 15 na bere kurwa county yo ya Elgeyo Marakwet abwase bona asabira basamaria baya kumusira na kweneke buna osoire ase skuru ye secondary na gokora bya egera orokinga no nyomo abirengo by'ubulendi bikuira na nsasi county chinde nchiko begetango umuntu wikirania ndoto ya eliaganitie koba asubugima bwaye igo morokyo yiga na bakolete bya kigima asokonyara max chimenye na 15 na bere abwase bono aruro moyo kigimanga endoto y'umuntu tekunyara ko bakigutangika nonyega kurwa se chinsemo ao neba no butaka neba nechisegi necho chikona kigwase chinsemo echo kurinde bono nigate bire gentu yuka gusaba no gusirwa na kweneke buna osoire ase skuru ye secondary neranyare ko bakagokora umukia abwikana bakenya bandi kero tokana wekase beji agatano gateka sete de standard nonya bakenya bakanyerire to robot rwa BBI ni gobono muri kwega sete ye muri kerete na nkai karonsale Karonzo Musyoka nigo yarokande buna vice president mukoro niga kirire chiwiki bere kuru banyora no murai bwense Uhuru Kenyatta amo no murai wikama gya kanu Gideon Moi koranga no muri kwega site ate abuna Karonzo okirire mono kurende muri kwega site ate abuna koranga no botuki bwabo nigo bayorode na Karonzo niga kirire
karaga nyitoro botro piperura bwato kwa maye gosoka isiko kwane ayaye nyirabuna karonzo ni gaswa so mubwasi myura umoja gatabuna ni gakomoko bokumura wiki amakya ODM rera murudinga buna buno yo kwiruke bendera yo mubwasi myura umoja kulikiro kyubura bwensi ya Kenya yo karonzo okirire mono chiwiki bere kurende kone muri kya gatabuna na chigosoke kero pipia yanyereke gosoki uboigo asiga sidini muri kirenga kiruto agote abuna tara mutiga karonzo nagendete kumwebereria gusina endete kumuburia aso mu bwa Kenya kwanza ekero aja kwanda buri tukuri gorekerera nete gwikasi county ya Kitui ka Raila Uhuru Ruto agate abuna ere na atagete kokora emirimo na karonzo kiatara mutiga korengana na karonzo na bwata maya aranyaraga koreta so mburi bwa Kenya kwanza hayu niko kanyora sebeji ya gatano gatuto kasedini ya Standard nekero tugusuka mutwe neringa omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto boigori tukurigoro no waringase county gosese town ya Kitui abwasari gwakira ekoko ase okogania bamenyi korwa sorogo ngorurwa bukamba komwegena na komwekura yabo egere achikonekia magenderero asense ya ito ya Kenya abwasate betenga omorobiri obweka orache guturia na koboria aba Kenya nomorobiri ye o bottom up economic approach model abwasate getenga abantu bokonyorogoke anene mona bonchuriria babo yasari bikebike na bwaga nitigucha kubeka chibesa ensemo na kubakonya waigo narietira yugucha korosia mabaga yemirimo angi milionemo uchia sabasae bali batabwati kindi bakora senseito ya Kenya abwasate betenga ere amona bamiriria baye abakenya na baisa kuligiriria nigo baroche okorire mirimo menge korubunaro mokonyi bomurai bwense uchakira umwaka bwechiri wibere na 13 abwase amachatie omurai wekyama kya ODM Raila Odinga ase okona kubangaina abakenya asomorobulyo ye social protection program weisiringi chiribu isano nemo kiro mutenyi agatebanga abakenya mbatageti token bakenya mbatageti kwegwa liaki abakenya nigo baganetie koba abantu bomukia aso kubaroseria environment eliragere banyaliko babagwe konya igori tukurigoro boigo na tebetenga Kalonzo tigarigiriri bya arorenga inkayu murindo kwenda kucha egere anyale kumusira bunero mukonyi bumurai bwense egere bakore igasi asobwamo nababwatani baye ndabarabwo nigo bamurigiritie kura aso kugania bamenyi korwa sense me ya Kitui kumwakera Ruto ekura aso gotebabu na Ruto nero isaine aso kugambe nseto ya Kenya asingenjo erabweka nigarotese amate gusese family eri yarenge yo konyorogoke igona manyete emichando abakenya bagwetera ayo nabayiro bolito asigazeti ya The Daily Nation page ya 14 kato ndata guska bosio mbara baganda tugutumaje SMS ya bagotana bale ime yumro wilwinsa kinara otana we are at awa omwini nyakubalia glory to God nimbiye bona sima mbingi ya tatu metiri daria boy gona tumete awote abuna baendete kuchengira umorokyo okora mate Kevin Mageto Mwanza bagenda tukuchengira yonyora Max Jiminye na 18 bawote yahote na we are at home ini nyakubali glory to God natuma uchumbe ya nara okorokuna sa henele anyora kurubogita awoteana no babo kirime yumurubiri wensa ke hoteana Samuel oyego kaindia kayama mastengo hire mekenye na Daniel Bosire na abana iruma bonsi baboke ande babatu umurubiri wensa ki ime yegitaseni Ndizi TV awoteana tikatobe amombaka omwele Christine Nyanjoka awoteana no alime yumurubiri kurujinse motiri chai chuni ebungene ya nyalibali masaba awoteana onde me yumurubiri wensa ke tiganya satu sentwenzi na ande gitaseni kitu kia Ndizi TV biamono asemiroberi ine miya mogotoretera anne karumogotoboki mambia na boka na Nyasaye no muroberi bwensake na kwan bonsi bali ba kubwatera naso muroberi oyo bwensake naske muntu awde ananchina onde ime yumuroberi kurwa asebunge yaho machoga chaje na onde ime yumuroberi bwensake tigatubwaterane Nyasaye atokonye abana siasa barabo ndo nyara kubasemelia ikiagera ondora semelia bana siasa nabo araye oyo Christine nero whatever boigo onye ayuna ambali bandrede otomaje SMS ya go cha studio na agenda ko yetoma omanye tomanye ngayo berete ande ngakiwa jakire litukuliao nara ukulika goteba ensake na onde ime mpaka omwele mugukora na inchembenye gosoko Yumfred taxi driver korojinse machia bosongo alafu Eric
baraza nigonera goteba nagendete kubwati muruburi kure chinsemo cha Rom asensemo ya Nyamataro agoteba naendelea kufuatilia umuruburi kigima andimbia mono asokubeka mangana yu boronge wego mwanchu murige naye tutigwa isiko nabokurike comment ya unga ngayo bwatete korwa na kyumuruburi kuguchira asigike kiribosyo ngochitori koirana togendere kurigeria ngana ria arasa magazeti yetikoria rero igotigo turagenda ase ubonchulia akeigo nkwirana turi gucha tobaise gusuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cy'ukoberia mache, DVD players, chi machine cy'ukogingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekurwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogongorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chenyinge ekero waikiraro nigo kunyoro bokoreri bokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care, aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara gose theater eduka yokonia mariogo ijunende manyikanitebuni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu bwatumuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirengo by'igoro biria bya ISO ngwanchira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee Amunich Insurance chinde chinyinge naboko batarira imeyo muchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yo kwegeri obugwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Gusia metegatie bintu binde binge rero niko naikira sensemo ya bonchari yeteri monchari riruete kurwa so mongina orwete kurwe nkira ya bogere osokete no uchokere to mugusi omugusi oye karoba ikabogere mugusi oya gakwa bono singencho basa bete nyasaye engube kabera roche gakira engubo no roche bunengani na kyo konyeta jagwaeta onyeteri nyasaye tabete nganyeta cheka kira ekamanya kubambukia no mu mariba akayibora abantu bariba bagita abakoma kuchimati
Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukane cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuri cyo cisink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifreji y'amace buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboard buna kiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mano manchu muligeria asenge nchoga ndata kuligeria morobuli bwensa kya ekaratora sensemeli yo komanyanga nararia ya airobulito asa magazeti eli tukolia lero keragosoka kornyomba kwa manyanga nkikigendreta sense yao ya Kenya utale nyorire gazeti ya wasentira yubwikiranu onyariko bako wesomera ase okaboko kwane nigombate gazeti ya The Daily Nation nanje nigombate gazeti ya The Standard karotondete kumulikira monali airobulito litko lero karoto goswago chime kabisa karoto kasebeje komini gobona abaibuli banyarire bakoba gose banyarire bagote abuna selection ya form 1 jigo korubuya asana banyarire bagote abuna nambo werete buna abana banyora mabaga ase chiskuru chinene imeyensi ya Kenya kolenganiwa n'umwaka oli weta kolengana abaibuli abuni bagote abuna abana abange umwaka oli bwete nigo baganete goswasi national school chiri bachorete baragwa banyene ikaro mwana meta kora matemu gwichuri aralio te abuna ndeke goswa mangu ando mwana bwete kulende bate na selection yi nigo ya disappointed abana abange umwaka oli ande bana bagusaba serikali gwetera ase wisara yechisem oda disappoint abana so umwaka oyo tigo mwana anyare karuri school kya chorete ande bana bwete school ya chorete airu ororo kolengana no munyakerobo ose Kenya National Parents Association chairman Nicholas Mayu nigateruna ogochorwa kwaba osabane karba godangiru je chiskuru chidibata chorete nandi betete nigo kigo chikia baito moyo kunende nigo banateruna amatemu unasogete buye nabana tiga bakira digu yakiyabo yoko swasi skuru chiri bakanitinyuru no mugwasiri beji semi province church magoa niganyara kago ralibuna ogo selection gusoko chora chiskuru kwa abana bali bakuranguriye chiskuru bojo swasi kraskia kyanda nigego chikoera aschi wiki bere koru uboni go sini yo chaka aschi wiki bere koru boni gana ndo murobiri oyo nigo robiri koira egekegeke elinde kiru mwana amanye skuru ki agochi goswa boigo asitini muri kirtinga kyaba n'abanyarwanda bakora amatembuye abandi bakanyora magshiguru mono ali batasemeretie nanda abandi mbali bagwete kolengana ni skuru yemo nere iwete koru asensemeli ya Kitale erego teona 2023 out of 30 at school disadvantaged ekaro banyarwanda bakanyora magsi 300 basemerete ngo nyabana max mine go chigoro kolende kolengana ni mechando ya bwateranitie skuru eyo abana bagetera mangana makongo hardship ya lenga sensemeyo nigo yeirira n'abana bumbete tibuye ase skuru eyo ya Kitale koru Kitale Family House of Hope Academy koru asenseme county eri ya Trans Nzoia kolende nigo bagwakiranya sambe mono asoko korabuya asamagisa yu banyorete boigo gaseti ni murekerete ngaki omosibo yomo anyaritiga kungainereria oyo nyora magsi anyarita magsi chiminye anyarita magsi chiminye na abere ekere karansta matema ya KCP kolende nigobona nde yene kibubu no musubati oyo oro musibwa asechera ya Kakamega nigangainereria buna konyo tabwate masomande kolende nigabwate degree koru ase University ya Incheton kera abwate nande konyoro enrolled ko soma masters konyora tarabwato kera nyateka komachiwa nigaitete mamu mwabo
ikabona ntima itina na ndari kuchikuigorwe sibokende ya mamocho yuko ngainereria kero kindi iyo nandokorana na bara igorwa mamocho yuko ngainereria kuna tabwate na academy graduate ke bwate degree nande andaga mathematics sana na isoto lakini angainereria tinatanya gusoma ndi tabwate no degree ugithana ndi masters yari uji gusoma konyora taramo chiguna rende ataratu kana na mamocho na kumuita mamu mwao na tutamanya na ndari kuchikuigorwa master kanda mangao ya yuna mamocho kungainereria tiga togoska motwe tokwenda se county karotogoswa se county ya Homa Bay bono mo women rep we county yo Gladys Wanga bono nigare no mweso magiga yo libare kwamirania asobwange kigima asokuri kero kibo governor county yo John Bade oyobe igoro munyakerogo bwe kiama kia ODM bono anyara tukobaka ku withdraw gusika gweso kia korwase okurigie kiroge kyo governor abwasa tebeta bono nigari getigo cyo focus guse nigari getigo cyo kubikumukia asokurigeria national politics guse siasa chiri chinene asokurigeria nga omurai wikiama kia ODM anyara tukobaka koba omurai ogatano bwense abwasa tebeta nga na tigire kurigie kiroge kyo abwase bono Gladys Wanga ari omurwanereri oyomo asikiama kia ODM kuligyo governor korwase county yo Gladys Wanga litukuligoro nigarenge asensemo ya Karachuonyo abwase abete endorsed gusanya teko baka wetiwa uchakuligye keruge kyo governor se county ya Homa Bay ande nigagote bari no kwegena ngabono otigaire asenge njonde tayo nande bagucha korwanira komo etiquette ya ODM onyole ngamba bwate emerubelyo enchera bagucha kwena na chi ticket mangana na soka kwena na bale chi direct ticket kulende kolengana nomo nyakero somo chair olio teneta mangana a national elections asikiama kia ODM muswati Catherine Muma niganyar ko bakaweso kya na gukana buna ODM wikechiko korobo cholyo boke obobole chi nominations asinjira yo bwene no bwasyo kukolende mbachiko ko yokora umurubyo kuru kwa consensus ase abaraiba ko igwana korwa sorgongo gete kero bagambire baigwananire nigo bakwena ni ticket yo ya mase ya mo asoli barachole eyo nekero baigwananire na libara kore engani yo kolende onyetali boigo wikakira umuntu achekulia usachiko chorwa asinjira yo bwene no bwasyoku igobona ase Gladys Wanga agotebanga incheninde no kwegena buna etiquette yo na enyorira singinchonde tayo nande toko rwanirira amonere nara yo kurwase county ya Homa Bay nabo wesomera ayo mana yanda mange arasi chi county ao ase egazeti ya The Daily Nation page na ya maronge bere na gatano boiga magana ayuna mulikira ase gazeti ya The Standard page ya maronge bere na inye asebono yarakana na twist ose injere ndinali yakire ya sokire kero abantu aho waendete kurwanire birogo byobocho birogo byogo yani baendete kurwanira chi ticket cyo chikuriye birogo aho anene kurwase kiama kia ODM kana ndo kwenda ase murikina mulikirete aba bwatani aho kero bija ya Gladys Wangera former Nairobi governor Oyugi Magwanga namo na Kupet General Secretary Kero Misoli batakete kwa guchitikete jikia mati ODM kero atakwa somera umugano yo manyanga kienseme ya ODM egendete gutwara libera litindi kero abantu batakete konyora ebirogo basota konyora etiket chukurwande birogo au niyo konyora sebeji yemerongo ebere na inye boigo ase gaseti ya desan nimbore kerete ngaki amagori ya maguta agende gukina mono nasinse au asinse au no dirubuti Nyanza Central maguta nigakinde mono yiri na maguta gose chibese jiri abantu ba transport inero yanyareke ukina ekero egotebekana una maguta nigaburda sinsitu ya Kenya gono takwesomera umanyana no ni county ya Kisinto ara maguta nabura asamatuko kurujituko yochi matatu yikera muna abantu bakabasi ase maguta ko bekwegeka ande kayirira muna maguta nigo ligolia menta no muntu kokuru nyamataro go ikembasi nabare gusabwe besiri igura kasara mwanchu muligire karato gusuka motwe no nyechinga kichitondo chingango nyakwera chiri kurugi gase studio nelinga inkige kogera omurai wikiama kia ODM Raila Odinga amonolia o UDA Ruto bagendrete
kurwanirira chikura korwa Sorogongo rwa Murang'a iyo gutokemea Mount Kenya abu asibone nsemi yarorekanire koba a battle ground ose bagendete kurwanirira konyora kiru muntu bubi korwa Sorogongo rwo abu asabara yabange batebire gati yabo nomo Senator James Orengo otebire nga baisa konyora chikura chingia korwa Sorogongo rwa Murang'a igo yaene kirenga Orogongo rwa Mount Kenya banyarire konyora obubwi igo nabo konyorera gazeti yao ororenga naseki inki kiki yakire asensemo ya Murang'a ekero Raila Odinga amana William Ruto bagendete kurwanirira kuriya chikura mono asensemo ya Murang'a igenyorera gazeti yao senchira yobwikirano bwesomere umugano yu asepeji ya 25 narimo umanyenga nkeke gikara Sorogongo rwa Mount Kenya anene mono ensemo ya Murang'a guse county ya Murang'a ekarorenga kwana igoro ensemo ya siasa ya Murang'a asika siti atestana ni murekerete na kibono orengo anyarega konyore gitire gitindia sense meri ya siaya nekrate kuriye kirukyo bugabana ase county ya siaya kurinde kurenga no muri kwiga sete otena bono libera litindi go sekemena ne gitindi kyane kiwa sense meye kerobono uyo kabeire umubunge uralienda Nicholas Kumbo banyari bakubwatana na uyo kabeiro monogari ibwa banyanyimbo Charles Owino banyari bakubwaterana eliyo kumumiga James Orengo anene kerobono Charles Owino anyarete kago tiga ambition yayo guchikoriyo bugabana na batabona ni gawo chikobera ni meti ya gumbo igobone kurekana buna nsemeyo ni igobone kiminano kia siaya nakero kia watirenze nakero batabona yaya Orengo tiga gendere koriyo bosene tabwe nsemeyo igobone kero kiminano go kia na kiwa nsemeyo ya siaya ekarabono abantu bandate kwiroberia guchi so kurigikero kyo burayi ao imeyenseto ya Kenya nara yumanchu murigeria kurinde asogwe somera senchira yubutambe enyorere gazeti yayo ya The Daily Nation gazeti ya The Standard The Star Taifa Leo egerebwe somera senchira yubikira nukurinde to wakangambia asokurigeria magazeti yelitukoria lero kero to kwirana ntuchokwirana mangana maya korwa semesa yensakia asenchira yubikira Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira Sorogongo rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora Sorogongo bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi gusia metegatie bintu binde binge rero niko naikira sensemo ya bonchari yeteri monchari riruete kurwa so mongina orwete kurwe nkira ya bogere osokete no uchokere to mugusi omugusi oye karoba ikabogere mugusi oye agakwa bono singencho basa bete nyasaye engube kabera roche gakira engubo no roche bunengani na kyoko nyeta jagwaeta onye teri nyasaye tebete nganyeta chegakira ekamanya kubambukia numu mariba akaibora abantu bariba bagita abakoma kuchimati
Enkoro y'omuntu nigegonchoka na kubiga intekebe ekerukugania kugwetania okonyora nokunereria kwa betobo ase gosori y'okwegia yabasintobo chondo aba mwete na murigiri sana charo no kubuli mubwane mungatira singe tato mindo na te mama bakacha ntebi gose buri musomi no yo mindo njengo ta utinde muntu otabwati manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eye magega y'omugako chondo ugokwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumuro y'omonene nigasinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana bali tingo bagera pikende yonspi kwanza no kumenya tumanya zibiri mpaka lito konda aligere ndano aki none siringisana churi yakonyora njia zikoleira aki ngwandarire tabiyo kwararite mubega ki umuntu none kikwaregerete kakekero kwakwete akikwaregerete abana baitanaga momuro mwabo chondo nyangao nigesoirime nagusege gutaigwana amate yo chondo eyo yamenyete n'umurembe bono yatanenikire nechisegi chiabeire nkira yugusonsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegero mwana okomosomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tali mo bwate chibesa paka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu gutane monte abimosimo inu bwate chibesa musomera yako umerana ne amateyo ritukuria Jumatano chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukuria Jumapili guchakira chinsa ikomi cha maragoba eliubwe manye ninkigeo chia gukorekana ase amateye Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mambingi anendo mwanchu muligereria charagire nsemo alia stokonyora mangana maya senjira yoboikerano bunakorekanete korwa litukuli igoro oike mambia ya bono igombu ya senge nchogenda tukuligereria Ndizi TV nero bwansu bumugusi na inde nabogotonyora wetera senjira ye mitandao Ndizi TV News asensemo ya Facebook amo na YouTube egero nyore ayaiga amo na yanda mange koiranande asegeke kekiribusyo egera nkumanyenga nararia ya ale asemesa yenzakia. Nje nigonkuru kwa Sara Nyarangi ontita engaki abaibuli aborokia amona aborokigwa bagenderete gucengera machibu ya matemo manene a KCPE ayo anyarite ko bakagosoka bwanguiga bono nigo chiskuru aho goika bono chigenderete gucengera amachibu ayo abwase skuru ya St Peter's Kisi Academy nero etatiri magega asogo korabya tetonyoro mulikito Brian Sagini isena atotebya mange. Esukuru ya St Peter's Academy egotoka ase wadi yabogia kumuboncharie county ya Kisii nero tetigiri magega sogo chengera machibu ya matemu abuato nomo waziri wechisemi moske Professor George Magoha abuase banyorete Emilia Max Chimisato merongeta tato na abere na korengana na borobonigo bakorete byakigima gekorenganwa no mwaka weta Nyasaye tumanyete okoriro ogwanja kwaye ando bekiro koboko kwa ya skuru yeito bana baito bakorete buya mwana omutangani na babwate
Marks yale 416. Marks twanyorete igare 382 sorry. Abana baitu bakorete buya nande tugenda gwakira Nyasaye ngambia mono. I'm Harriet, Mama Rose Manyange. My daughter got 410. I'm so happy for her. She has made me a proud mother. Ningo gete ama tokya beta se skuru kuruya cha gete bagoikera iga. Tugure Nyasaye ngambia mono sonsi. Korengana na aborokigwa naboigo aborokia beskuru nigo onsi achete korengana no gwancha kwa monguru egasiengia kurwasa baiboli aborokigwa aborokia naboigo abanyakenyoro bensemeyo. I'm Rose Manyange. I had 410 in my KCP and I was very happy. I was at home. I didn't expect it, so by God's grace, and I thank him for he's the one who brought me this far. And I'm happy that I got my marks, and I wish to go to a national school. Okay, I'm Maxwell Bundi, pupil from St. Peter's. In KCP of 2022, I got 408 marks, which I expected because in recent exams we had done, I was having 400, which showed good results at the end. And after doing the exam, I was very sure I would get 400 and above. My name is Ian Kerima and I got 407 marks. When I got the marks, I was so happy, and that was the marks that I was expecting to get. Nigo bono aborokia bubarure segetsoko kya sebonsi bali bakolete byena bali batanyorete korengana no kuganye kwabo kogenderera kobeka omokia ase ebirengo byonsi bya masomo. Nabatolo no mogoko monene asengenjo abana baito banyarete okora amatemo aya na kubwa mono enkoganeria ababande na baro batanyorete amagisi 400 na baro batwara omoyo nande batwara omokia bwo soma elinde banyare koba bagocha koba egente kiya chingakikire mutwe. Incorporated Ndizi TV kurwase county ya Kisii ereserane Brian Sagini Isena. Biamono Brian Sagini Isena ase chinga kechio omworokia Moses Nyandusi kurwase skuru yo ya St. Peter's niganyartko bakago korabya aso konyora magsi chimyenye na 15 na limo no nyeka kurwase amate elietali kwenyarabya buno mulikito Steven Demo agotomanya. Nonyega tiechi skuru chigendrete gochengero konyora kwa boroki gubaya samate mwa KCP 2021 asogete kero moroki guna bwato mugano yo bene esabari ya itenta benige gotoikia sekenyorokia bunyando nyavale bugia kumu ward astoko monyoro moroki gu Moses Nyandusi we skuru ya St. Peter's Academy kalene ya mate yaye. I was glad by getting 416 marks. And it's only by God's mercy. With Moses was a very hard-working boy, a disciplined boy. Kabaka na vete surprise timboka. Makanga sinoni no ane okuragire ndagira amaene nagogete muno. Sana sokorore e uchumbe nkabuni. Moses no moroki woko erabuno gweta kwaye nigo kwaira masabo no mukyo monene gokorengani nenka korwe bwato kwenyara wainse no bubuyibwangi noro mutakanwa. People were just laughing, but for me I knew what I was doing with my God. Actually, Moses comes from a very humble background, and we had to assist him with all what he needed as a school. Nonyeka regatia boroki kubatanga neta soro gongorwa gusi tabwati bole mubune ya mate ya yene nyare goisani chibesa chiragani gwase national school ararangerigu nona sakuraro kuisoso aga isa kurara ni chibunia noni gitandankeyo ukuyuta gukwa kurega negasi. By now I am hopeless, helpless and helpless, wondering on how I will go to school because my mother cannot raise the amount needed for me to go to that school. But from the Kenyan citizens, I would like your help. I would like you to help me to get to the school where I will make my life and I will be an important citizen in this our country. Njebona munande igakende ngeyo bwate bunande na bonte busa nigo
ni gongo kore kulima mugondo n'abanyorere kibarari andete nkegoisana bari bamanyete mang'ana yaiga besoanani umwana yagende muna chindoto chiaye chire egere ache gokonye kinyoriki gosakonya ng'ina buna botambe nigo bagoteba buna kegocha ngeo kiranyare gutanga muntu gusonde bwensi obwato moki asekende gyonsikeri yako nekura kitwe manyiri gwetera omugano ye Moses onyara gweta buya no nyega korwa ase amate obwato konyara gwanse se bono basabiro bokonyi kwene kibura nanyare kwende secondary iliaganeti koenda buna botambe nigo bagoteba korama ya ogende koripoti rigetaseni kia Ndizi TV kurwaiga sense moya bunyando St Peters ebunge ya Bonchari elietaliane Ndemo Steven. Mbia mwana omurikito Ndemo Steven. Tigatomanyore omurikito job mange korwase county ya Nyamira nera totebye na kyomo chengo netengo ogendrete gokoreka ase skuru ya St Andrews Kawa ime county ya Nyamira. Ekero aboro kigwa abarimu n'abayiboli bagenderete gochengera ogwechabuya kwabana asamatemu a KCPE ntu abatogotalera esukuru EMO ime county ya Nyamira elinde kumanya obobisi bwogwechabuya esukuru ya St Andrews Kawa Primary Boarding School Nyansiongo negati ekisukuru kyetetebuya asamatemu ayo omorokia monene bw'esukuru eyo Peter Nyamweya norokia omogoko monene kiagera banyorete mini ya magisi chimisato emeronge 52 ntu akora matemu bya sana omwana mutanga niga bwata max 419 akoro kwa Trevor onwanga mageto nabande 12 nabo bwata max chiminye na kogendera uchigoro natebo kubwaterana kwa balimu abayiboli aborokigwa aborokia nabateneneli besukuru negati amang'anagera tebagaeta buya igo gokoro kobya goko bwatekana na okobwatera namo gwaito asaba mna into abalimu gaige sukuru ngima abalimu beruetse kabisa bali nekerenge kamo kyo konya abana ndi banyara gukora biya igo abalimu n'abantu bobwatomukiga esukuru aborokia mbate bogokora omukia kwa bana okorenda ebiro nokwero kwa borokia nabwo obobisi bwabo. Because of time management, number 2, there is that what we call teamwork. It is the one which has made us to go this far. The boys were very disciplined. They have given us this salary because what we are directing, they are ready to get that. Omorokigwa otanganite na orokia omosasoko omanene na koiraneria abayiboli na aborokia mbya mono asoko musira. My name is Tony Mogere Gisege. I am from St. Andrew Kagwa Boys. In this exam I scored 413 marks. In this exam I scored 413 marks. And I want to join Alliance High School. And in the future I want to become a neurosurgeon. I'd also like to thank my teachers for the support they gave me so that I will be able to score these marks. Abayiboli mbatogia esukuru eyo asoko baegekera abana babo buya. To ask those parents who are capable outside there who want to look at schools, who want to look for schools that can nurture character that teach the school. Huyu kijana hakuwa msumbufu, alikuwa amejitolea kwa kazi yake, vile vile kushirikiana mzazi, mwalimu pamoja na mwanafunzi. Kurwase county ya Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Kero tutigarite asensemo yimechengo kurwase chiskuru au ase county ya Kisii na Nyamira tetonyore omurikito Mildred Mumanyi boigo atumanye na kiaborokigwa aborokia mona Bible bagendrete gochenga ase skuru ya Embassy Academy. Amatuko aberoka atigaire magaya matemwa amanene ye kirasi gya 5 gosoka abo ase aborokigwa kurwa chinsemo au bagenderete gochengera amachibu abo ase skuru yoboroso ya Kisii Embassy nigo na barubo bachengera amachibu abo ase omwana omutangani abwata magisi chiminye na 5 nganonye emini yabo yaira na inse omwakoyo buna omo director agoteba. So it has been doing well. It's a school that actually has been doing well. Last year we had a mean of 388, whereby this year it was a drop
from what we expected. But as you all know, children are never the same. A bit disappointed, given that we expected some men our best to score around 430 marks, and then the mark came down to 405, which was quite a disappointment even to maybe our best. Indeed, to me, I'm happy and delighted with the results that our pupils scored. As a school, we appreciate those learners. Previously, we were aiming at scoring a very high mean score, but what has come is 375 marks. We thank God for that. As a head teacher, I really congratulate my teachers who work entirely hard and gave us that result. The highest pupil had 405 and the lowest had 305. Indeed, we thank God for this far. Abana abo batabisa omogokobo na barobo nigo barua okugania kwabo gochimutu. I scored 401 in KCP. I'd like to thank God, my parents, my teachers and classmates for their support. And after high school, I'd like to be a doctor. Thank you. I scored 389 marks. I would like to thank my teachers for making me to score that. So I would like to thank my teachers, pupils, my fellow classmates, and God for making me alive till I scored my marks. I would like to go to Nyamira High School. Na intwe kurwa egeta sen kia Ndizi TV nigo tukubaganiria amaya kubagutia kugendereria amasomabo gochia mutu. Ginko reporteria egeta sen kia Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi. Mbiamono Mildred Momanyi. Abasubati babere abwigoro nigo babe gutubiara asogo kagerua gutumeka mariogo na kubaibira abasacha. Moriketo Vincent Onyancha Amanamange. Ekerana kwanira abasubati aba babere oyo omoga bakana mbamanyaini. N'umunyakirobo w'ikipigipigi okitudu cyace Mathias Evans Ototo akorera buna abasubati babere bakagere ko babayibi babwatwe nsemo ya Nyamataro nigoyo mobo atayabuna ereniga kweoni yakorende tali muibi na tali gutumia maryogo asobo ibi na nigo amenyete nsemo ya Gesonso. Wewe mpeleke tu kwa loji alafu uchukue shilingi 500 ama 1000. Jao chukua pesa mingi kuliko hapo. Mungu mmoja na hapa mbele ya Mungu. Hapa hakuna hata madawa yote hata kibeti ndio mkiangalia. Mimi naishi Gisonso. Ele na nyango. Abana boda boda kurwe nsemo ya Nyamataro nigo bakorera ekyo gya kolekana. Musubati yo chago nyagwake simya ko matenga inchugo cha mahata stage imbegete yange ntambe iga na agaswenta kamwamu. Tereba ikansa narangirio musacho yo na motekara inchu. Omusacho yo nigate yabuna ere nigarangaligo kure ensemo ya Kisumu buno munchinia tamanya buna nigangainire buna agotomanya. Kwa majina naitwa Benedict Oluoch, natoka sehemu ya Kisumu huko. Nafanyanga kazi ya ujenzi. Sasa juzi kuna mamgila ananipigia simu ati yako na kazi Kisii. Na yeye alikuwa anasema ati yako busy atanipatia namba ya sister yake tukutane naye hapa Kisii. Anipatia hiyo plan, tuende kwa site, tupime hiyo site, tusome hiyo site plan, tuone vile tunaweza fanya hiyo kazi. Nganjene bundi omo injini. Enyomba na ate kunjiko pima mata, bono na rongo chikorora. Twate yo musacho yo, kero ya roranga byabeire bobe. Ate ne pigipigi, onso igoro. Onge akominyokane pigipigi. To kichi pigipigi cyarenge ga isato. Twaminyokyo musubati ombaka bridge camp. No twachiko mubwatera. Orojo musacha buno oyo, oruziri kubo yari negetabu ne buti. Achiko pimegas. Lero garoro gwereire ani gagwerwa. Korengana nabana boda boda bo banyamataro nigo batebuna eketari gekorege tangani umusubati yo kubarusia abantu chinsemo cyare asoko bangaina buna negasiya gocha koba. Omusubati yo ditangani aruseti omo muragete korubusia mwakerete simi omo muro yuni gare gokorega sia wiring nyomba kera moruseti momuro yakarubusia agachaga ikere stage ga momuro inenda kamweribu muna mwete eribu musubati oyo agasira igo
tachieti komonyora nigo ekagere buna ekene kyombe kya baswati aho bare county chinde asaba kubwaterana kwebera abasacha no nabo abo bisabo butuki nigo baikasensemeyo na kubabeka byara baswati aho baberekera kuri butuki bwime bwachakiwe ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Nyamataro imeye county ya Kisii iritirane nkoro kwa Vincent Onyancha. Mbia mano mulikito Vincent Onyancha no Solicitor General Keno Geto nigabolri aba Kenya na bagusi bonsi korario morembe abwasa tebero buna nigo baganyete okona cha wekinagia BBI ukuko gokorwa rero abwasa tebere weika abwo gosego ikokona choku gwakorire aba Kenya bonsi bagendere kwene kyo morembe anene bosibo bochorio bonene. Achieving Vision 2030. Na vile mnajua constitution yetu inasema ya kwamba ukifanya mambo ya maendeleo na saa mpango kama MTP lazima ufanye public participation. Kwa hivyo nimekuja hapa ku launch hiyo public participation ndio tupate mawazo kutoka kwa county na kwa wananchi wa Nyamira. Serikali inapita kila mahali. Leo nimekuja hapa, wenzangu wameenda kila county, all the 47 counties wameenda ndio kuchukua maoni, kujadiliana ndio tuone maendeleo itakuwa namna gani miaka 5 inayokuja. Kwa hivyo nawasihi na nawaomba wananchi wa Kenya tufanye uchaguzi kwa amani, na wanasiasa na waomba wakicha kuomba kula waombe kura kwa amani, kwa utulivu. Manake sasa ukiomba kura kwa nguvu, kwa matusi na fitina, hiyo haisaidii. Unajua sio serikali kufaulu, tunataka haki ifanyike. Serikali imesema vile imesema kotini, na koti nayo ina maoni yake. Vile koti itakavyoamua, hiyo ndio haki itakuwa inafanyika. Kwa hivyo hatutasema ya kwamba serikali pengine imeshinda ama imeshindwa. Haki ndio itakuwa imeshinda. Wekira woba no mwanchu murigereria no kubuturira magana maya yensa yabono mambia korwa semesa yensa kya kurinde nyora ekero ekina ya BBI kegocha kona chwalitikolia rero ase kegambiro gya Supreme no munachebi no monene Martha Koome murubiro yo no gochire masemo korwa segetaseni kya ubwanchete na kyo Ndizi TV obwanzu bomugusi igotosuka korwa TV yao na ende inyora chikoraga isano na ibere omwanchu murigereria nguchore konyora magana maya ayo mona yanda mange asinchira yubwenge mbiamono kwira ebiro byao ne chingaki kuligiriria magana maya korwa semesa yensa kya nche nigonkoro kwa Sara Nyarange ontita. Ndizi TV, ubwanzu bw'omugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi omubugani ukamil park nigo wariganirie omujigwo munene bw'abana okurukwa Kids